Ecce. Ex librum Ad Hirosinum, what is it? De orbis terrarum situ compendium ad Hirosinum uerum vir praepositum receri pergensem. Abs autore Georgii Rittmeri. Published, what was the year? Here's the title page. Published in Nuremberg, the publishing house of Johannes Petreius, in the year 1538. We'll skip the introduction and take a look at the nice schematic. 1538. Ecce, Arcticus circulus, Cancri circulus, circulus aequinoctialis, the equatorial circle, later called the equator, the Tropic of Capricorn, and the Antarctic Circle. Nunc redeamus. Geographia, si etymon vocabuli inspexerimus, proprie ea dicitur, quae terrae situm ut extra intraque oceanum nostrumque, mare se habet, describit, cum locorum passim iacentium enumeratione. Inde geographus is dicitur qui terrae vel singulas vel utique celebriores regiones describit. Cosmographia est ea quae et coeli et terrae rationem habet, et quae demonstrat sub qua coeli facie sita sint loca, quae locorum longitudo sit, quae latitudo, ad haec quae sidera locis sint verticalia, quae in arcton, quae in meridiem inclinarent et in quo climate loca sint. Geometria est ea quae de lineis et figuris quae ex lineis constant considerant, quam a terrae mensum dictam vocabulum indicat, quamvis haec disciplina et in coelo locum habeat, inde geometer. Topographia est loci non ficti descriptio, historiae conveniens. Sallustius in Historia Iugurthina Leptim urbem inter duas Syrtes sitam ut topographus descripsit. Topothesia est loci ficti descriptio, qua usus est poetam Vergilius primo Aeneados, cum loco quendam in Africa scribit, qui in Africa nusquam est. Sic enim inquit: Est in secessu longo locus, insula portum efficit. Chorographia est loci descriptio, vel etiam in minimis suis partibus adhuc distat a geographia. Itaque geographia summantim terras et eius partes praecipuas designat, chorographia etiam sigillatim eam locam sive sua sive magna considerat. Tabula, in qua terrae situs depingitur, geographia dicitur a Graeco nomine gechelographos. My Greek is no good, sorry. Quod scribo sive pingo significat dicta, cuius auxilio vel brevi momento totum terrarum orbem orbire possumus, et amplius in universa historia proficere. Itaque si Ulyssis exemplo continuis 10 annis per omnes terras et maria erraremus, haec, inquam, tabula docebit nos inferioris mundi et partium eius duarum. Putat terrae et aquae habitudinem et situm. Mundus duplex, superior et inferior. Superior, quem philosophi intelligibilem vocant, is aeternus divinusque est, et perpetuo quodam tenore eundem statum retinet. Eius partes novem, nine parts sunt: sphaera Luna, sphaera Mercurii, sphaera Veneris, sphaera Solis, Martis, sphaera Iovis, sphaera Saturni, caelum stellarum, quod et firmamentum dicitur. Primum mobile, sive caelum ultimusque, atque istae sphaerae omnes sese orbiculariter complecteruntur. Et ea quae primum mobile dicitur maxima est, sphaera Lunae minima. Suntque corpora diaphana. Inferior, qui a philosophis sensibilis dicitur, is est qui infra circuitum Lunae est, et cuncta quae in eo sunt patibilia sunt, et supernis potestatibus subiecta. Atque in eo alia in alia vertuntur, neque eundem tenorem et statum retinent. Quae admodum ea quae in mundo superiore sunt, eius partes quattuor: ignis, aer, aqua, terra, quae elementa dicuntur. Eorumque is omnia gignuntur et aliuntur, sive corpora simplicia, quod in se nihil admistum disparque sui atque dissimile habent. So the elements, the four main elements of this, like, this is basic atomism, going back to Porphyrus, or, yeah, basically. Partes caeli sive regiones, partes caeli sive regiones seu limites, aut cardines dicere mavis quattuor sunt. Oriens, the east, nuncupat unde sol oritur. Occidens quo demergitur. So the sun from east to west, from the oriens to the occidens. Meridies qua decurrit, down below, septentrio ad adversa parta est. Ab his quattuor venti spirant, ab ortu Eurus, itaque subsolanus, ab occasu Zephyrus, quem Latino Favonium vocant, a septentrione Boreas, qui et Aquilo, a meridie Auster, quem Graeci Nochoton dicunt. Hos inque ventos poetae principales sive primores vocant. Sunt porro alia quaedam ventorum nomina et loca unde veniant, quos Gellius Fusius ipsequetur. Verum os quattuor primores Manilius his duabus versibus elegantissime complexus est. Asper ab axe ruit Boreas, fugit Eurus ab ortu. I think that's in meter. Asper ab axe ruit Boreas, fugit Eurus ab ortu. Yeah. Aqua omnis aut mare aut fluvius aut palus aut fons aut torrens. Porro omne mare aut oceanus aut Mediterraneum aut sinus aut Bosphorus aut Euripus, oceanus a voce Graece ochos. What's the Greek word for ocean? I don't know. quae velox significant. Dicint eo quod paribus intervalliis, hoc est sensi semper horis, bis affluit ad litus, et bis a litore remeat. Est autem oceanus ingens et infinitum pelagus totum terrae, orbem ambiens magnis aestibus concitum. Ita enim alternos accessus et recessus eius appellant, quod modo inundant campos, modo late undat et refugit. Mare Mediterraneum, quod et nostrum dicitur, ab occasum in ipsas terras irrupit. Primum angustum nec amplius 10 milibus passuum patens terras aperit. Angustias introitumque nos fretum Graeci Porphmen vocant, qua diffundit, alia aliis locis cognomina fumit. Quatenus Hispanias abluit Hispanium sive Iberium aut Balnearicum dicitur, mox Gallicum hinc Ligusticum ab eo ad Siciliam insula Tuscum, quod et Tyrrhenum et Inserum, inferum, deinde Siculum, postea Ionium et Creticum, inde ad Tenedum mare Aegeum, unde primum se coactat Hellespontus dicitur, Propontis ubi sese expandit, ubi iterum in Arctum cogitur Thracius Bosporus, ubi iterum se dilatat Pontus Euxinus, the Black Sea, qua paludi Maeoticae comititur Bosporus Cimmerius vocantur, et ipsa palus Maeotis. Sinus est litus flexuosum et quasi brachio quodam mare complectens. Sunt aut sinus maris aliqui multi quattuor tamen amplissimi, qui magna vastitate sese in terras angustis faucibus insinuant, e quibus Alonaris mare Caspius sive Hyrcanum vocant, ab Oceano Scythico meatos subterraneos ut quadam sentiunt in haec loca inmissum. Persicus et Arabicus ab australi mare immittuntur. Persicus adversus est Caspio, Arabicus Ponto Euxino. Quartusque mare Mediterraneum sive nostrum seu interius vocatur, de quo paulo ante diximus. Sunt praeterea duo, Gangeticus, the Ganges, et Magnus apud scriptores haud perinde memorati. Fretum a feruendo dictum eo quod aqua maris istinc esse ferveat atque ebulliat instar fervientis aquae, et est mare angustum terras dirimiens. Bosporus a permeabili bovis transitu propter Fretiani angustium dicitur. Duo autem sunt Bospori altera iuxta Byzantium, qui Thracius, alter in introitu Maeotidos paludis, qui Cimmerius, a Cimmeriis populis qui iuxta accolunt dictus. Ennechegophos est rapidum illud mare inter Euboeam et Boeotiam, quod die quolibet ac nocte sapiens cursum mutat, fluit ac refluit, in quem cum naturam eius investigare non posset Aristoteles, se praecipitavit his verbis: Aristoteles non capit erupem, capiat erupus Aristotelem.